Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, miyo gom asó, miyo onorár bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorár muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir ówa giyé. Ar fúañti fúañti kessú bidecór hóbor lastottu hoiyúm buli yó acá gorír. Eçé ekkada social media, Facebook, Twitter or mazé gúredde, zibá Mog bagir dhoóñr Thuemiya Naing asé, híte edda dui lombor gong song Yu Thue Ong hoóde itará dunúzonoré Cinar torfóttun toitta bon goríyoré raikké, tará dunúzonoré mocora gorá forer buli hoiyóre, dhakiyoré Cinar ziín niki gesor pipeline ókkolor dá, telor line ziín niki asé, iínoré Copiottún ziyán niki Napaka asé, eén thonor, iínoré hámla nogoríbolla ar iínoré hefazot goríbolla, Napakaré hámla nogoríbolla buliyóre Cinar torfóttun mana goijjé, kintu Mog bagiye híanoré nomane de, híanolla taráre toitta ehón bon goríyoré raikké buli hoiyóre héndilla hóbor ókkol lekér. Military Council e hás gorí Bormar hókumotor dá ze niki Thuemiya Nainge sual goijjé de híinoré nomanonor zoriya héndilla Thuemiya Naingor family, beçi, fuain, ziín Thailandor hókumotor torfóttun dóriyoré Bormar mazé gosái dibolla toiyari gorédde hétokkúnot Amerikar torfóttun héndilla rukíyoré taráre Yurópor mazé foóñsai diyé, baade Thuemiya Naingoré Amerikar CIA ziín asé itarár torfóttun tejjang hísafe Bormar bútore raikké eén hoiyóre yó hoór. Ar Miyabái Mahamá Appuettún ehón duizon dóri felaiyé, arekzon Pollong asé de, íte asé buli hoiyóre héndilla lekédde dehá zar. Kintu hóbor yián honó, yáni dhoóñr dhoóñr midiyar mazé lekédde dehá nozar de hísafe yián naki sóiyi naki golot yián hoi nofarí. Yiánor babote honó hotá sóiyi golot dekíyum. Kintu yiánoré maincé beca diya share gorédde héndilla yó dehá zar. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Rohingya ókkoloré sai sitiyoré guli mari hótom goríbolla kucíc gorér, ar dhakottún héndilla duniyar muntu gom kuwalaibolla dabai ocúd gorér buli hoi héndilla yó kucíc gorédde, yiánoré dehá zar. Ziyán Arkanor Mongdo thon asé, yiánor Lada Yekuar Gunafara mattún hás goríyoré mas dóriyoré héndilla zindigi gorédde uggúa Rohingyaré ziín Mog bagi asé, itará sniper loiyóre guli mari héndilla beca beci zohóm goijjé. Ar zibá niki manúic zohóm óiye híbar matáttu fúriyoré niyoli zonor zoriya manúic híba ziyata basi tákon beca beci muckilati hálot asé buli hoiyóre héndilla Rohingya ókkole hoódde dehá zar. Ar ziín Mog bagir gulir zoriya hás gorí Lada Óuzur Kunafarar zibá niki Muhammod Zolilor fua guraiya 40 bosór hoóde híte mas saiyóre honó dhilla zindigi goré, Ogos macór lotiyóre íte Háirfara ziyán niki asé, yiánor mazé zaiyóre sára loi de héttun mas tas saiyóre nizor zindigi sola. Ar hítara 2024 Novemboror 24 tarikká háñzinna 4 baze ziyán Háirfara adda Kunafarar mazottún ziyán niki hál asé, yiánor mazé mas saádde héçe. Zettót mazé endilla nomásor asóror thaim zettót óiye, endilla hé durór mazé cúanar uçíyoré nomás foredde hé tukkúnot. Ziín Mog bagi ókkol asé, hítara Gunafarar mazé endilla zaga loi táikke de asé, hé tut aiyóre guli mariyóre ibáre endilla biyúñc gorí felaiyé buli hoiyóre hoiyé. Baade háir farar ziyán niki eskul asé, yíanor mazé zaga loi táikke de Mog bagi híine arekbar ítare loiyóre dabai goríbolla buli hoi cólegar híkka loi giyói hoódde yíanor yó zana giyé. Ek dhákottún ek partiye marer ar partiye dabai goré fán goríyoré endilla nathok ókkol pablikor muúntu gorédde yíanor yó dahá za. Ar Mongdu thoónoré arekbar Mog bagittún militari kounsile kobza goríbolla buliyóre, ze niki Nakakanga asé, yíanoré loi no faredde hísabe yíanor mazé aró manúic barái dibolla militari kounsilor torfóttun kucíc gorér. Ar goto hailla lótiyoré Mongdur de niki uttor dhákiyar ziyán doriya asé, yíanoré furafur kobza goríbolla adda ziyán niki Meijjí Congor, héndilla Gojondiyar, baade Fadensar ze niki gáñthi ókkol asé, iínoré baade Nabdoriyar mukót marer ziyán niki Mongnifarar gáñthi asé, iínoré yó wafes lofélaibolla zin militari kounsil asé, itará filing loiyóre endilla beca beci hámla ókkol gorér. Ar Mog bagiré tessa messa gorí féler, ták gorí hótom gorí féler. Ar zin niki ottún maredde marer zin jaház ókkol asé, itará yó hás goríyoré, góli góliyoré marer hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar Nakakangare aró bolola goríbolla buliyóre, endilla fous ókkol aníbolla, ziyán niki hálor muk hás goríyoré Meijjí Congor gáñthi asé de yíanot odda Mongnifarar gáñthi iínoré endilla loi faredde ói gilé, militari kounsilottú aró bol ói zaibogói, ar zaga híinottú taiyóre endilla tará fous ókkol aníyoré Mongdu thoónoré arekbar kobza goríbar rasta militari kounsile gorér hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ze niki Mog bagi ókkol asé, hítara Arkanor mazé dhoóñr dhoóñr kraim ókkol hás goríyoré gorér buli hoi UN special reporteror riportottún dahá za. Ehá ze niki duniyar torfóttun yar age no mate, ehón zettót mazé hódor baáre Mog bagiye kraim ókkol gorér, Ruáingga koumoré sai saiyoré hámla gorédde yíanolla UN or torfóttun hás nomainda hísabe mokoror goijjé de, bosóror riport bair goijjé de, éçe Mog bagiye ze niki Ruáingga ókkol asé, hítararé sai saiyoré hámla gorér, mari féler, baade maiyafuaindóre rep gorér, ar bekosúr ókkolóre dóriyoré hosúri asé buli hoi bon gorí erer, ar ítararé arekbar militariye bom mariyoré hótom gorí féler, dóredde iínoré dá tará hefazot goríyoré zane basaiyoré rakí no faredde, endilla kraim ókkol beca beci goijjé buli hoiyóre Tom Andrews or torfóttun hoiyé. Ar fúañti fúañti zeén militari kounsil asé, ítara Mog bagir loi lorai hári zar goi de héndilla hálotor mazé pablik ókkolóre yó hámla gorér, Mog bagi ókkolóre yó hámla gorér, ar Mog ókkolóre yó hámla gorér, Ruáingga koumor dá Mogor dormiyanir mazé héndilla fosad ókkol bazai diyé buli hoiyóre yó hoór. Ar ze niki militari kounsil asé, ítara dóri dóri lizai gunári lor, baade thal thal ódde maiyafuaindóre rep gorér, ar zulum ottasari ókkol hódor baáre gorí félaidde yíanolla duniyaiye nizam mari zai no faribó, yíanor mazé sóiyi ekcon loonnan beca beci zoruri buli hoiyóre Tom Andrews or torfóttun hoiyé de yíanor yó zana giyé. Kintu duniyaiye elzam lagailé yó zeén Mog bagi asé, ítara sorasor duniyar muúntu inkar gorí féler. Ar tará zeén niki Bormar mejoriti asé, ítarar dórmo ek dhoilla de yíanolla beca beci saport far Ruáingga koumoré ódode Bangali aiyé, yáni Bangali ókkol buli hoiyóre endilla bútore tará estemal gorédde yíanor yó dahá za. Ar iín óilde añárar Arkanor hóbor. Baade zeén niki endilla duniyar mazé lorai ókkol soledde héçe Hizbullah adda Lebanonor zeén niki Hizbullah asé, ítara adda Israilor dormiyanir mazé mukabela ókkol óiye de héçe. Ítarar dormiyanir mazé razinama óiyoré lorai iti agaraibolla endilla yó soler. Arekbar aijja zettót mazé Israilor torfóttun lagatar filin loi hámla gorér, étukkunor mazé Hizbullar torfóttun juab hísabe aijja 300-400 foijjonto héndilla misail Israilor héçe maronor zoriya endilla becá-becí militari ókkol moijjé, manúic ókkol moijjé, bilding ókkol nuksan óiye, ar endilla din Israil asé, itarar torfóttun hoódde 11 zon manúic zohóm óiye dé, ar kessú bilding ókkol báñgi giyé goi, fúçi giyé goi, eén hoiyóre hoiyé, kintu Hizbullaye ziín niki misail maijjé, iín Israilor Iron Dome or dara rukí no fare, hé duggún 340 ekku fúañti zodi bom mar dóite gile, ítara hunnúa ósibo, e biyóñc ówa mare, Israilor razdánore edda no raké, héndilla maijjé buli hoiyóre yó hoiyé, ar ziyán niki Lebanonor razdán Beirut buli hoiyóre asé de, híyanot mari Israilor torfóttun héndilla becá-becí hámla ókkol gorónor zoriya becá-becí nuksani óiye, ar Hizbullar torfóttun zettót hámla goijjé, din Israilor iskul ókkol asé, hítara hás goríyóre Januari mac foijjonto iskul bon gorí félaiye buli hoi Israilor torfóttun elan goijjé de, yíanor yó dahá zar. Ar Lebanonor dá Israilor dormiyanit mare uggúa razinama ói larar iti agrai félaibolla buliyóre Amerikar torfóttun mazottu tiyai endilla ham gorédde héçe. Israile zodi ódde lagatar hámla ókkol gorédde óite gile, zibá niki razinama goríbolla buliyóre Amerikattun zibá mazottu tiyaiyóre ham gorér, ibáye hamottún no thua dibo buli hoiyóre, hamottún resign goríbo buli hoiyóre, hás gorí ítar torfóttun Lebanonore ar Israilore domki diyé de, yíanor yó dahá giyé. Ar Israilor dá Hizbullar dormiyanit mare Lebanonor ziín niki parliament member ókkol asé, itarar torfóttun endilla fáisala nama mari, iín tará agottún ahéri mariyóre lodde buli hoi, Amerikar uggúa media Axios hoóde ibá mari lekké de, yíanor yó zana giyé. Ar yían to hoek dinor mare ziín niki Israilor hámla asé, iín beci barái félaiye, lagatar zodi muntu ódode hámla zodi gorát táke de óite gile, Amerikar torfóttun zibá representative hísabe Amos Hochstein hoóde íte hamottún resign goríbo buli hoi Israilore domki diyé de, yíanor yó dahá giyé. Ar ziín niki Israilor hókumotor zimmadar ókkol asé de hítara Hizbullar torfóttun ziín niki hámla ókkol goijjé, iín direct zaiyóre endilla hámla ókkol óiye de hísabe Israilor ziín niki minister ókkol asé, ítara hoódde Lebanon loiyóre razinama gorón mane taráre hókumotor torfóttun át bon goríyóre surrender goijjé fán óibo, eén hoiyóre yó endilla tarár media ókkolor mari yó lekédde endilla dahá za. Ar Gazar larái cúru lótiyóre Lebanonor dá Israilor dormiyanit mare héndilla hámla gorónor zoriya Israile Lebanonor héçake hámla goijjé de héçe, ebbe hom az hom 3754 zon foijjonto moijjé, baade 15626 zon foijjonto zohóm óiye buli hoi Lebanonor Cémaye Wenji thanar torfóttun endilla elan goijjé de, yíanor yó dahá zar. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya, lagatar muntu saite mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de óile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.